La candidate du PHTK au Sénat pour le département du Nord, Dieudonne Lemahitienne, se félicite de l'élection de Jocelyn Privert comme président provisoire et déclare disposée à collaborer avec le nouveau chef de l'État. Par ailleurs, à l'initiative des partisans du parti haïtien Tête Calée, des travaux de nettoyage ont été réalisés dans les zones de la deuxième ville du pays touchée par des inondations la semaine dernière. Des kits alimentaires ont été distribués également aux familles concernées. Les détails avec Jean Goudpol. Un groupe partisan PHTK dans le Cap-Haïtien déclenche un mouvement de nettoyage dans le quartier Carénage à dimanche avec support de l'agent exécutif intérimaire Yvon Alteyon, qui s'est en même temps tout coordonnateur départemental non PHTK. D'après le représentant parti haïtien Tête Calée dans le Nord, nettoyage s'est fait pour permettre ville la Gavine belle par rapport à la quantité de fatra qui vient de gagner depuis après fond froid et fin frappé région Noire semaine passée. Tout le monde parle, candidat pour le sénateur PHTK pour le département noir, profite de saluer l'élection Jocelyn Privert comme 57e président PIA pour un petit bout de temps dans l'Assemblée nationale qui fête dans le parlement samedi passé à Nassoué. Madame Dieudonne Luma Etienne, pour plus de précision. Dans le moment, ça, pour me capable de voir une salutation par le parlement haïtien qui fait un travail extraordinaire hier, qui fait ce que je dis. Les Haïtiens capables de réveiller avec un représentant, pour l'exécutif, là, ça veut dire nous gagnons un président provisoire. Moi, saluer courage, détermination, capacité et son excellence, M. Jocelyn Privert. Et moi, dis, nous prêts pour nous collaborer parce que nous avons un dénominateur commun dans le pays. C'est ouais Haïti avancer, c'est ouais Haïti développer. Donc, nous tous ensemble, nous avons un gros bravo pour le Parlement, avec tout le monde qui nous donne l'humain, Étienne, de profiter l'occasion à tout pour souhaiter joyeuse fête à tout amour et amour et Dieu qui t'a fêté dimanche là. Jean-Paul Cap-Haïtien, Vision 2000.